Sari rapet deh, sari rapet dah. Jamu, jamu. Jamu. Dia ni kesian nengok bini tu. Tiap malam, kapan hari gawe ke apa-apa kan. Nyiapke jamu, ngaruh jamu, no, ngeracik jamu. Saset tu buka saset tu. Nengoknyo pas lagi ado duit banyak jugo tu, entah laki tadi beli nyo kardus besak itu jamu sari rapet itu. Guntingnyo galo, dio ni dak ado mandi cak kito ni, kamar mandi apo-apo, sumur. Eh? Masuknyo galo, duo kardus besak itu ke sumur itu. Yo? Yo, supayo nyedot bae. Jadi, kapan laki nak anu malam, nyedot bae, segelas, segelas, eh. Apalah malam, begitu anu, dio nak ngembek, apo, jamu itu, diperhatike bini. Dicari, nah, mano sumur tadi? Kak, Kak, ngapo, Dek? Sumur kito ilang. Lu ngapo ilang, eh? Tak ado sumur pacak ilang. Ilang ni, nak kacik ni, nak ni, tasram sini lah, nah. Nak nyedot ni. Ah, ngapo ilang? Apo baru sadar? Oi, gara-gara sari rapet tadi tetutup. Dio ceburke galo, iyo. Lagi merapet, tetutup. Tunggu, kasih lagi lubang ni. Kamu duo kardus. Kamu. Iyo. Iyo, hilang sumur. Sumur ni yang rapet. Belum rumah, belum sempat minum. Baru cari nama sumur ni.